Wel, mae trin a dosbarthu dŵr yn defnyddio llawer iawn o egni, ac mae'r sector dŵr felly yn gyfrifol am lawer o allyriadau carbon. Wel, be da ni'n neud yn y prosiect Dŵr Ysge ydy cydweithio efo Dŵr Cymru, ond hefyd gyda arbenigwyr o'r meysydd peirianneg a meysydd busnes yng Ngholeg y Drindod Dilyn a meysydd gwyddorau'r amgylchedd yma ym Mhrifysgol Bangor i geisio gweld lle gallwn ni osod tyrbeini penodol yn y sector a'r rhwydwaith dŵr i adennill rhywfaint o egni mae'r dŵr yn gario hefo fo. Wel, da ni wedi adnabod dega o safleoedd posib a dwi'n falch o ddeud fod yna eisoes fuddsoddiad yn mynd mewn i'r tyrbeini dŵr. Yn ei dro, bydd hyn yn dod â buddion amgylcheddol ac ariannol i'r diwydiant dŵr ac wrth gwrs i ni i gyd sydd yn ddefnyddwyr dŵr. Cenedl fechan, syniadau mawr. Gwyddonwyr Cymru yn taclo newid hinsawdd.